Mwega mutegeri wa Weru TV otoria ngugwikirite wirani kagitaniko gaka nandi tukarendi na atongeria betu jutigere mwaka jumwe mbere ya kithurano gya 2027 kuri na siasa ciamberetie kuoneka na kinya atongeria bakibanga kwibaba kuma kiamene gikigwita kirikengi na kinya kuma kiri coalition imwe gwita kiriri engi nikenda bakaibangania nontubwa kithurano gya 2027 aja county ya Meru kuri na Ndiunga Irigiri Ndiunga ya Linda Mwananchi na ikethirwa igitongerwa ni Edwin Sifuna uria niwe mutongeria wa ngwataniro eu na aja county ya Meru ni kwithirite kuri na ubangania bubu kuri na muchemanio Joambere Joagitirwe ni mutongeria wa kiama kia UMP Kawira Mwangaza abari na Jack Munoru uria turi nawe aja na muchemanio Joairi Joagitwa ni Murega Baichu uria ni spouse wa Kawira Mwangaza na Joari Kinyana uria komereria matagi tegia senator Mustafa Ntonkobito Joethato Joagitwa ni mwenda ithili nyawe turi nawe aja nawe arethirwa na baria etaga aspirant rungurwa Linda Mwananchi na narwa itonere michemani engi mwanya mwanya iria yitite na mbere na bokurita maoni mwanya mwanya kiria ageni bakwa tukethirwa tukimenya kethirwa kwina mpatho ahead of kwithirwa Edwin Sifuna agikinyaja na kinya kuri na atongeria kuri na governor uria wari governor Tamunya kuri na urio komereria matagi tikia ugavana Mithikali Nturi na Kawira Mwangaza bonde bari igogo biria bitegete gitikia ugavana aja county ya Meru bari rungurwa ngwataniro ya the United Opposition tugateka kethirwa bathatu baba mpatho ciao ire cietite na mbere kumata kethirwa kuriro bagakinya bagwatanire na tukethirwa kinya tukimenya rungurwa ngwataniro eji ya United Opposition kethirwa atongeria baba bagetikaniria kurungika mtu umwe bamusupport karibuni tena ingukarinde ko bwengenje guteaje gutintroduce bato kairenge choka kiri ugwa munoru nda kuonere kiri pressa ijiri iria ciagiti cia gukaribisha Linda Mwananchi na kuri na pressa ingi kugitwa kuri na iwe gitimu enda ithiri kuri na atongeria bangi bakuciumiria na kinya akenya ba na muno Ameru kuri boba ku karina gikaronde ire botigania na arua na bonde barita meario mwanya mwanya nde ndombira kethirwa ahead of gukinya kwa Edwin Sifuna kuri na ngwataniro. Ibo ya sana Dorcas ngwitikia uti ntukiyotwa mpathu kireo hata kidogo bora kurenika Sifuna areire kwendwa ni antu bonthe na ukethiro kenda wa ni antu bonthe baraba ukwenda kana baba kwenda kwitha bara gwina uwe bomba kwambiria kurwira na nthi kenda baumba ukinyila bethera ibo bara kwina uwe lakini kuringana na kuona ura Sifuna karika na bora kinya baba kari ikwethera kuri na antu bara Edwin Sifuna atwire kuritana bongo kuma kiamene kia ODM na antu kiama kia ODM kia na structures inja kuma grassroots mwanka to the top every county na chairman wibo baritana bongo na tonto ya Meru untuirende chairman ya ODM lakini batu tu machairman wabangi ba constituencies ya Meru twindito etere rotere ro Sifuna ontubu Sifuna ibatu etikete na ibatu athamini ete sana kire manto ya obangi bwawe bwa kuya kwawe kithe Meru baomba wetikia muno ibatu lakini nabuo kinyagithe batu eteketie muno atomba kuingira to babangi bo mwenda murango no mwanka na bobeye bawatanire na batu tumubangire na batu tutikuthura bu turi antu bara akuru bara bari ba kiama kia ODM uibo tukwenda sana ontukithe mwende thile akeya atwache kubanga Kawira akeya atwache kubanga twinda tukethira o muntu tukwenda ni Sifuna omwe na movement ya wanyo tukuona ni sawa sawa movement ya Linda Mwananchi kinya pia niyo barikuo kinya na bono bende no bakwenda Linda Mwananchi ontubu tempa dhuireo
lakini kwa antu benda wikira siasa hapa na pale bakaua kia Linda Mwananchi kirambiri ikikwambiria kurwa kwina mpatho kwibena murengo yo kwina othaito kwaria komba kwitha kwi bangi baibangite na tia kwende tuwete oeta bangi baibanga obwonga twinde tukwenda ni Sifuna komba kwitha ri tukwaria kwi antu bangi bari kone emwe ya Meru kana inya antu mbunge icio ta mbunge za Mwananchi na bo bana mucemanio na bari aria bakisupporta Sifuna tutumbo bamenya bonthe lakini twakinyela kithe nto ya mwenda ithile kana muntu ungi ontu musiasa wiye kene ake akwithira akabanga antu bawe bakambiria kwaria mantu a Sifuna yaka sensitive ontu muntu kumenyekana na muntu kuruwanwe na anthi ontu kwi antu bangi bakwendete uke aweke senator na iteke senator nikikurwirwo ni antu abaingi ende antu bomba kweria kuikira nteto inthuku bakiwa kwina mpatho lakini mwanka thaibo nkomenya woni ndi muntu free na ndi muntu neutral na kia associate na bondo baba ku support Sifuna utudhu kuona ni anguona kwanza katomo support zaidi aiga kwa more famous. Yes. Mwenda urithugania ni kenonto kuchumiria gwaku kuga nyagwa no ukaribisha Linda Mwananchi Meru gukitie mwanki uju na gukeja kwithirwa kweri kuri na ngwataniro eu niki butagita awan pressa emwe bwinthe tukuona inya ugwa kiriba muno runtu kwiria ba rita pressa yao. Thank you, Dorcas. Mbere buru ya pressa thithirwe ya mbere ntari kuo na chamani akwalesa bwega muno that Sifuna kare bura tu ai tobwa mathematics I common denominator or something like that twin there ato team para ke Sifuna no tunwe to support ke team Linda Mwananchi na Dorcas kinyawoni ni ngwante kwalewa imbie na thira na antu gwethira undege Sifuna na imbie na thira na antu gwethira uningo support Sifuna kana ndi nkomukaribisha orengi mbwire ndawa kinyoka wa no karibisha Sifuna kinyato atura twine to kwa Dorcas tuwetigire mukaribishe utike ochicha actually nkiawetigire nkawa nte mukaribisha utike ku reduce na nyanka wingo mukaribisha utike kwa andi tumi na inyorongo ogurwira that thing utike kwandikiriwe so ibontu tubuatire na kutena mpatho by the way nonto batu na ande of course we are in a competition na ande to competition nonto inkwenda tika senator Meru na kore unge ukienda for example ndonere ito Mustafa nau Mustafa atuere DCP mona amechamani na DCP kila wakati mbona baicindana na microphone na bamugambi manyara na umechamani na DCP batone otemo chamani ndeta ene kinyeyo DCP otera lindethera ndemba dress kinye two term I have not addressed any rally in a national leader ajalo nbedere tenkiri rally sia kwa Dorcas na ambita ngetha nkathithira le ningwa nkantresa antu ningwa ndingari neko na ndina sound yakwa but any of the first meeting yakwa kwethira ngwatanite na viongozi ba kuma national government na ibonto na make a choice e kunjoin Sifuna kana kunjoin Linda Mwananchi nondo kinya before amero baije nonda Linda Mwananchi bontra de ke team Linda Mwananchi nondo issues irambedire tenke advocate for issues change security and what have you. Of course, no issues chokari ya Mwananchi na ibonto nkuantu bagathira baina waswas ndege Linda Mwananchi to stay. It is a movement pate kathithwa na itera kinya tokamenya kinya pate zire ingi twafo nondo bamwe to for example ruare Sifuna gwethira ina pate ko ndombera kya magayu MP ikabunchwa kenda baraba ompura ba candidate ba UMP re ba umagwa yake ameneke Sifuna. So things will change with the time. Nantu ibareke na pressure children. Nonto utoko menya relationship kwa na Sifuna, nteko ma relationship yona Sifuna, nonto Sifuna na kwenda kila mtu. Utoate kwenda.
So mantu ya change na antu bakawa zuaza antu ibete kiraia wetha no kwende tike senator uga kuthwane Sifuna karinga kura Meru itakira ia karombe kura chagu watwinira Sifuna no tutikia kwandi ki basket ya kura but let us all of us tumoganize muchamano ketha unikorogwa ni enda make decision tumumobilize antu tumukaribishe nawe the other side no mwendere mukaribishe from your side no mobilize your friends ka your supporters from your side kenda tumba kwitha twina muchamano successful hiyo ndio via kwa Ndrokas. Caxton tugitega menunu iria orindi yambiritie kiri kubanga guko kwa ndiunga ya Linda Mwananchi. Don't you think maybe nteto niyo finally ija kuthukia biatho bia siasa tugakujira kinya atongeri baganire ndoni kiringone ontuju tayari kinya mbere muchemane jo kinya na kuruja nangania. Okay, iwega Ndrokas mbere kango soke nyuma nini mwaka wa 1992 mkwa chama getagwa Fond yana umaarufu muno andu ututenda kwa watanirwa Fond na Meru kwagea na branches ya Fond nyingi na ukinya twara neje kwagukana kwagea Fond Kenya kwagea Fond Asiri nyasaye na Fond people chionde na nubya ina umaarufu nyana aje bujo group yetu sana cha Fond na ndio kuona Sifuna akweja na Linda Mwananchi na bengi bategera umaarufu bwayo mwenda ithiri atina thina ankwenda kuyosokia kiure yaku pole mwenda ithiri theke na thina rere okay mwenda ithiri riria impeachire Kawira antu babo swafe na Kawira baitega bakora mwenda ithiri ati wiri kwithira ariku na ndibo bakumura on the ground teka bakumura unto gintu kingi nikenda bakenia ikenda bakenia Kawira lakini chairman waya joju atina thina nae na mwenda awe ajokia mwenda omwe ajokia Kawira omwe no ndubondo tuti nae ututi na kiama kiao so ankwenda kuga atiri kethe tukwenda success na imbugire gari ingi ndauga in my opening speech imbugire batwitwe kiama gyetu ya PNU twejukia Linda Mwananchi ya byama bingi bire bye ya kujonga Meru no tiro twina thina beja bakendesi twariki na tuona barugo official tugeta no tukejera through our party Linda ethira through our party Linda tugeta na tutina thina ntutuye common go ni akwengai ni akuita thirikari iri ku wathanine so na mbinya kagita kau gakinya kakita kuthurana kiama PNU ketha kena candidate bao kiama kia DCP ketha kena candidate bao UMP ketha candidate bao gintu kai kumatanuro gatwa kuro on the ground kire tukenda bakwenda gintu kia tutete twibingana gitu twenda birungu ko bibingi no twabikathuke mantu yetu ni githia president githia president ke tukenda twina candidate omwaki na for example kiama gitu rindi ya PNU tutete twina candidate yo president itwitikaniritie na tutita presidential candidate this time round eri kuthwane next time buga 2032 tukenda twina presidential candidate lakini for the time being tutina presidential candidate kiama gitu kirauga gi support Matiang'i na rapa support Matiang'i aro Jubilee so rira bageta kongangana na bakiaria bangi Matiang'i no atwike no kanenkerwa no atwike to Sifuna no kanenkerwa no ethiri Kalonzo kanenkerwa no ro kanenkerwa turuga batu tugetha twi supporta presidential candidate ro kanenkerwa so kweja gwa Sifuna Meru mnya batu tumukaribisha kinya getha ni antu bakarora ni bambire korwa nyani ngwe nkomwera karibu Meru no to Meru is a peaceful county ne jari antu betu ne ndesera na Kenya there no kanenkerwa certificate no gutwika no tukathura
ejete kujiunga Meru. So nyeni ngwe kukaribisha Sifuna Meru, nkimwire yue ngwa karibu Meru. Thank you. Chairman, kuri na atongeria bangi ja Peter Munya uri na kiama gia PNU, kuri na Mithikali Nturi ari rungu rwa kiama kia DCP, na kuri na atongeria bangi bari biamene mwanya ntiji kethirwa ibo barikite kiri ndiunga ya Linda Mwananchi Sunday no ntugategera ndiunga ire chigiti aja kaunti ya Meru utega ukona Peter Munya arigita ndiunga ya the United Opposition Batakeja na Matiangi riria kuri na ya Mithika nwe arija na Rigathi Gachagua ntiji kethirwa na abwe Sundays na abwe kethirwa specific ujo ikawira Mwangaza na Edwin Sifuna without Baba Bangi. Bubu sana Dorcas baatwe vyama vyonthe vya opposition na wafuasi babio onto common goal yetu ni kuinga Kasongo ibaini baititwe kuya musemanyo na Sifuna na kutu support onto bu they are all welcome na ingwete Kenya national leaders baba totonge on the national they have already invited them ibabetete onto wherever they go Kenya Sifuna rikwitha kwina micemanio ya other people kinya wanetawa ntubona kinya bakiruta press conference bana bakalonso bana Linturi bana bakawira tubonete untu kukwingi ontu bombonde na antu bana usore kute antagonism kana kute na ndurano ontu common enemy no mwe ontu bu ankwenda kuira antu ba Meru kiongozi wa DCP kiongozi wa PNU Jubilee na Binabi bonde ba invite to Meru musemanyo ni Sifuna na barabara bakiomba okinya bakeya na itubeterete na kutena thina na tutethara twina ubanguzi hata kidogo ontu bokomenya Linda Mwananchi teka kiama it is a movement oyo around DM yambere mbere movement ile ya kwa registered party alafu to registered party leo tukamenya ungi tukamenya from there how to go ahead tukamenya bora tukaendelea kumau ontu buku tena thina hata kidogo na kutena any friction na kutena mpatho hata kidogo kinliunga ya Sifuna na haya lakini we are the batu turi antubara kuru bara bari ba DM batu to coordinate bondo tebo tuteta kuya musemanyo niyo tuna kumubangira na ibe yete baba ingi sana na inapoke ya kwethira nipo kumenya ageta untu ageta konene fulani antu wakaibanga bamukaribisha tutena problem na manto yao onto kiongozi ukwendwa ni antu bonde especially the young people wasee kama sisi wote tuko unkuria Meru puinda baumere antu bara bonde bakuwi one term to support Sifuna na to attend leke puibo bora kuwa na puibo sera siawe irakwira Meru. Mwenda ntije drawe rende kuga sore nonto the last time bwashire podium mwena Kawira Mwangazi gitarire impeachment yachachite kuyowerirwe gugesore nore gakatakata ntije thira nandi this time round bwatirima nawe kiringone kiu kia movement Sifuna ethero rende kuga sore nonto ikio antu maybe pagukira komba nyoka girwa kwaria Better Broadcast amba farm that chairman omanto yayo ndenwewo kinyamo chamane yoranda ari nayo I informed him anda moringira timo nonto anchende goikuona muchamane Sifuna yokwa na inkumenya Sifuna arari sente manto yawe Meru nonja kimonuru so ibontoni kinyetha twina functions yuri chupugwa china mpatho
Ibontu ndamuringire thimu na ndamwira unfortunately he was occupied somewhere ayapia muchamanio na yura na tutagude twari na hill motive kato chamana kia tuimbia kia thoke au kia Sifuna so ndoka zombori ombera manto ya kwa sore manto ya kwa sore ya kulugire na ntawire sore itarira na tago bimbe tere kuira sore no ntutago bunda ita there's nothing uteke ndo muba kuira sore that inda vivirie na ibondo nkuga atiri Kawira Mwangaza 24 ideologies itare yari ngavana na tuko 24 ideologies itaremero kuwatanira manga finally to muimpichire as the assembly na kinya senate muimpichi so na teagwende I'm not apologetic by the way whether ndathithirie bunda thirie and that was what I was supposed to do at that particular time na ote muntu mionsurutisha kwa sore itere sore ya kulukire na otironka kwa sore na otewe nyankwira sore after all no ntoni Kawira Mwangaza mbiro otindo twene na oni ntwake amakiawe na nteo pasu gwetha ndi candidate oke amake UMP kenda mwira sore ambitikiria lakini wize noris are sente ne egwita Sifuna Meru na let me ask you Dorcas Sifuna I post itwari nwe na chama ni can bear witness no nto nakumenya mo ya tutu wao I post itwari nwe why do I need Kawira whereas nguginyela Sifuna na ito kwari anyande kuma Nairobi itwari itia Sifuna ndi Kawira Mwangaza why otherwise issues cha microphone ni issues cha kisiasa na machamanio tiyo Kawira Mwangaza nteto kole even when nyene arenga vana nteto kole nyentu kwimwe no tiro mbangite wita nkwire no ndonte bangite kuromba kura na kiama kya Kawira UMP ntikuona bitina atubita kwitha atwini onwe na ntikuona why mburite wita omwira sore kenda amba ticket sore for what uteke ndathithia makosa kujwa conducive environment conducive environment yai bwe ke mwaburize mmoja walinda mwananchi na scenario ina maybe bomochi thira kiringo ne kimwe oni ndoka sinte na issue na nyato achamani ya Kawira Mwangaza no hatukethania ethira ire ndi ukethania we move on naga gwetha atire ndi ukethania uni mente mea kuria mochumburo itegenda tukethania kato akethania we move on as viongozi tuchwire Sifuna support onchwa kya kwa senator Kawira Mwangaza athoro ikoti achwa kya kwa ngavana we move on no tutemia otorera past na ibondo ngwira oni menya Linda Mwananchi tikiama kya Kawira Mwangaza kiama Kawira Mwangaza UMP na UMP na issues chayo as a party and I'm not part of that party so they deal na issues chao Linda Mwananchi movement na chama na wa very well obonka party gwa one term it is a friendly party nyapie ni is a friendly party so eitara no ntote mtu karomba na movement kura eitara kwa ma which party to go leo oni kinya Sifuna agatha na kiama it is within my right to choose kuromba kiama ka Sifuna keke na Linda Mwananchi na kina one term so ntoete Kawira Mwangaza akilwa aromba ngavana ruare akandi sof kiawe etake Sifuna na yatha atendi sof kiawe etake Sifuna ri kake yako bangira Sifuna aspirant bawe simple so ibu manda yatha kari uno tebyo tuwetani fair enough Caxton kuri na munya aja na kuromba giti kya ugavana kuri na Linturi aja na inyawe na kuromba giti kya ugavana na kuri na Kawira Mwangaza ore withite kinyawe akibafagia na chairman ariuga bonde bibi ya mabiari kikire ndiongeji ya Linda Mwananchi kweli antu baba bo bathatu no bashe pondia mwimwe
Wega Androkas. Mbere ambuke ike kuga uo rwarero bukwaragia kwero kawira aritie kindu areciawe auga rintu arejire enya galigathi gachagua presidential candidate yawe auga munya aretire enya na Matiang'i presidential candidate yawe auga no karetire kenda retai presidential candidate yawe gwitwo Sifuna kwa ati kwana kwina uthuku na lakini kwenda kuga mantu ja uria ugetwa kana utitwa kana majo jonthe oni kwenda kuga majo jonthe ya neither here nor there kintu kira important wetwa na kwiye mantu ya tofauti na gwitwa karega kuonora does not mean ukurega na tubumu no gwitwa kethira uti kuonora no gwitwe ukeja so Sifuna kira gwitira ndiri akuga tongire bonthe betwe ati kwenda ndwa icoka miru nuntu na miru neri na mpathukano ene sana kimbathukano ene sana mutongeria wa kanoro kuromba giti kia ya gavana na DCP Mithika Linturi nethirite kigera migwi ya gwataki munya nyetha munya atari akti mara akuga munya ngamu mara akuga munya narewa president mantu jonthe mana jorongo ja jombo tumantu kenda bomba kuthura hii munya atari akti nontu wananchi ibo bwiri kwa mwaka gita gakura gakinyari no bakenda nontu kagite gakinya orongo bugaitenga na uma na wananchi bairinde kwithia bagitega uma na orongo iburiku lakini andire tukwaria mantu a common enemy bonthe badu twinde turuga one term ntukwenga kasongo twitwinde nandi woria kethira Mithika na Mheshimiwa Munya na Mheshimiwa Kawira kethira bakarai ndiguru amwe tukiariria why not nduga why not nonturi watega antu bara bare antu bagintwire irigathi Gachagua na Martha Karua lakini onie beta bagwatara ndi betha begintu ki no tuti na kiama kiai kwa kinya babangi bare amiru tuti kwe kumbafu kinya twingu twina tugaike kura indi antu beto boneka bare mbio bare amwe indi kampenda kuria antu beto ni batuike discipline kemiario na bakurita no ntu bomba gwita miario ya kurigaria sana bukona twambiria antu beto bambiria kurwa kakwithia mantu atiagirite so inkwenda kuga na ndi nontu kethe Sifuna no yete woyite tuka unifying factor kugwatiria biru so beat ne ya miru bagitatia bagwatane ende ngabana tukathura munya Chairman miugari wa gavana bakathura munya ungi nwe aumire uge gavana tukathura ojo ungi umire tu auge tukathura ojo na mpatho cia atongerio baba to tithirite agichiona bo bathatu bare miburu kugwatanira na ntije maybe kethira ka history umba ko guichokera jeria yonekanire last election na aria still batari na ngwataniro mwanka kura chia iria ciarombairwa Raila Odinga then nontu ruterero Azimio rwajukanirie na Kiraito Murungi Munya Ndeji na rombaira Kenya Kwanza kura no ekawira Mwangaza ariki byawe ka kumba gucokerwa uria gwakarire mwaburi jwa Linda Mwananchi na jwa United Opposition as a whole buri na mworoto jokwania Ruto uria bukuga akanika gukeja kwithirwa aja groundine butigwatanirite boboya sana ndenda ucokera kidogo rauririe kithera antu bau kitheyo ntumiru baba kurira itubia gavana kithera bomba kurunga on the same podium ndenda kwariria ndionga ya Sifuna is friendly to everybody na kinyabuke ya wete that podium ute mushamanio ni mushamanio Sifuna utitete kuromba kura cienwa witete kwaria mantu ya mutu ya witate
ya ku Sifuna kana ya ngwataniro ya United Opposition na bwinthe we opposition butitite kufagia nau onto ute local politics na kinyake mipango yetu ira tumbite kupanga inya twina timu ya kawira na timu ya babangi itugite mucemanio ya Sifuna te mucemanio itakuwa ya local people aspirants babomba kwa wakanya kwaria beta kufagia bangi onto te mucemanio muntu anda kufagia unge na bwithi mucemanio wa local yo mucemanio yo mona ikabweti bwe guest ngaweta wako mucie uri guest na ngeta muntu mupinzani okunwa wakwa ri guest butumba kuya kuruira wako mucie nende that is the idea ni ngona kutena the now ke local politicians beto baba kuruira itebia senator kanda kuruira itebia governor na binabi tutete tau tuna idea ya local politics yeto to achokera lakini batu tutete uturi United Opposition tuiswa mutongerio romba kuya utushinda ria tuka twatara mutongerio mo kulindi opposition na ingwetekia in the head tukona umoro umba kututongeria bakarande batare kana wananchi bongwa batare the most popular opposition leader uraba kuona no the best na anto bongo baba tara kadithirwo nya scientific poll anto bongo wananchi batara bakawa batwe turona muntu umba kubwa ni fulani kithi gachagua ataro kithani Kalonzo ataro kithi Sifuna ataro ni anto that can be possible na bete kanireti ora wataro ni anto pondo tu atata utoka pinga that is how Kasongo can be removed kwa hiyo ngwetekia kutethera kuicokera ringi ura kwethara kwina basi kwina PNU bamwe batarutero Azimio bange batarutero Kenya Kwanza ngwetekia this time round babonde bakaitha bari in the opposition they are going to unite and that is our hope ngwetekia batiringa antu bakenya nthi Sifuna wengo naritie na kanywa kawe akaua makosa yara Kenya bakathithia ni amini atongeria bakathithia kuringa Kenya nthi ondia antu bakenya be determined ontoke akolelia kiri pose ile the sure opposition leaders bonda baraba whether okira wena 10% 15% nambi iringaniri chetherire uru ria Ruto na inya sana kuigona nya mutongerio mwake otarwa Ruto rukire mapema sana mwenda niki anja groundini in case maybe United Opposition onto linda mwananchi rirungurwayo baga karandi bakona kuri na senator ni kijana kuri na senator Miungiaja kuri na senator Ntokobito nongi maybe puka karithwa nthi bwetikiria kugwata muntu mwembaru. Thank you, Dorcas. I think nahara kwina United Opposition itineka president ino twina kwina agenda ekuinga Ruto na wikira another president uraomba change Kenya na tuku understand Kenya ina issues nyingi muno ina thina nyingi muno ira tukona especially gagutha mtu atu feel Sifuna gwa manta software gagutha mtu atu feel that no feel endera boy kwana ibaitite university first year nonto itwachokera arambe na kama kawaida tu mwana agonjoin university atugwithiru arambe so I feeling imwe yara tukuante ni kuthuka apart from kwethira antu ibakona matina mbecha mubukona and so many other things so itukwanda kiongozi umwe na reuro omba kurita Ruto na ande Dorcas no manka viongozi by present kiraia nonto itoetia Ameru bongo bathura viongozi na reuro we are united ati nanthe katwae Ameru kanya kaguthura linda ibathure ngavana
ibathure senator, ibathure women rep. According to baraba kona mtu ikiongozi. Other than antu berwa ingania kana ingania. No ntu itukumenya kwina byama mwanya mwanya. Kwina kiama kia PNU kina miungi na kwendete ke senator na inya kwina Pius aikiameneka PNU na kwendete ke senator. So maybe kiama kio iko bakangiri bawe no. Then nani nga choose kiama kira nkethira ndina kio nonto asati nao ndi kiameneka mbasi. Lakini ndi murengo nayo yolinda mwananchi. Nonto bando ntathirie kipindi kiako kira ndina kio tai ndi MC Ombas, ndi Lindo Minority Tongorite MC Bambas, bara time will come or choose which party to go. Bara sati nao murengo no linda mwananchi ndi. So kiama kira nkethira ndina kio kika kwetha gina candidate ungi tuheta muchunjo nwe tumenye huu kiama kio produce kwethira rembi aende bene itine ke senate tuchamane nongo PNU ketha UMP karwa mtu tuchamane UMP DCP etha karwa mtu tuchamane na DCP. So Ameru bongo baamwe no bakwenda senate Ameru no ntubira Ameru tutukwenda Ameru panyuma opportunity yo chusa linda baibongwa utuigete kato tokara ina boardroom tabachalera kato chala no to support no kato ba opportunity but nara presidency no to community nyingi no to every community ina kiongozi wa yora zonate that area other community nonge. So viongozi baba karambe ba choose no way na possibility no way na influence yani na no way na leadership qualities amba kureta change in this republic kenda tumba mu support amba kurita William Ruto. So nande ndrokazi ka Meru bake opportunity. That's a discussion we tegero maki. Being a Democrat na twitaga na ndi no tukwenda kuruka kiama kia ikwathani kia unda ora karunga mwana kiama kingi unge karunga mwana kiama kingi withikirie wa unda kurukira atigati-ini ariku na ikio tukwenda kweberia antu yomu. So our party leaders nire bakarathinya betikanirie twite one candidate tuone na ndi between uni na mwenda nongi candidate ura tucinda nawe riu ura wiki thirikari kera tumucinda itugwikira nguvu amwe no tukutucetha president agacindwa inda kaitha ibaraga bibi atonya parliament ntubotonyera na. So iko uduga that's a discussion for another day. Leaders beto party leaders bakaranti guru no to utigente ya zoning tuanze area ne karunga mangania hakuna. Lakini havi nyeda utena zoning kwena popular candidates kwena popular candidates na popular candidate twategera iketha no kania vifaranga vya Kasongo we can even unite. I don't see there's any problem ku unite nikenda tuka nia Kasongo na vibaraka bihawe lakini for the time being my brother were ground it was wakuru on the ground na rilantu wakayapenda more than one person gikiama there are of course kuna njira ya kuthithia nobody ingekura ya nomination nobody ya scientific opinion polls ikathithwa na uketha kwa gutore kakara witikiri no to antu bakai wambo kunjero kero we na antu na antu bokai wo gitata wa kunjera witikiro kaiwa kwanza mara ngamo independent ukikanga more independent mundu ura kurukira ariku akurukira tegati. So ndenda tu beto kinyagu viongo vyetu our party leaders utakuwa tuena tuatura makura na tukanyagania na lakini wikira mzee wazee bali gituki kama tu ida formula
no bongoro betekane formula bona matu yo kanandi tweria twetekanirie u na kwera bakagwetekaniria unless without strict adherence to kiama gyaku igo webero lakini uketho gwete kiama gyaku wegama jara yagetekanirwa na yacoke yarete kiri delegates twetekire tukuthithia uyu no tukathithia lakini for the time being let us now look for the popular candidate kiama gĩita ka popular candidate wa tumuringire lakini twategera tukona twetete usindwa twetete usindwa for example mwetima nuku atasate ni wondi umetiruka atasate ni wondi twatega tasate ni wondi tukuona candidate Ruto akarekerwa geta through achallenge na ndo wengi akuruka awega we might unite against the other candidate na twatega tukaga tumusinde niki no tutwaragwo thithio u tukona tukiatho Ruto kairi aikaja tukiatho nwe aikaja so I don't know the view of the others but me because I'm a Democrat imbitikanagia na gwetikanirio na tugetikaniria na tukathithia u ketha itukwenda success na Dorcas ro organize mantu mkuana chama ni uyu mwa kwa organize mantu jalinda mwananchi ikeja gufeel antu batone baba tumefiru paka gochama nyoto kwa gitate ichama no freedia endike yo succeed baka wetwi na nugo kararugo thema wilinda otongerete kintu fulani ikezo succeed antu ibenda kwa the success you ende bukayo firu ba wilinda otomato gitate togwa so nyana ndi safari eji eyite ikwenda kuwa gitu kimwe it is true kawira mwangaza na zitete no tutukwana onyongani asifuna na ala getakio weta omambi bagwetani yawe weta na ngi bagwetani yawe weta na bagwetani ndo na kwenda guswa space kire sifuna na kwenda guswa space sifuna na hiyo na nda kwenda kuyana aliko akwenda kuyana kila mpomba kwa yatongire wamiro baba wote na matu ipondo na tutukia bagetu tena matu yau kya bagetu pia nizo tena matu atwariki atwariki no tro twagara tukibangania na kagitabura na keja after all nyanta me aketha ande yite kenoru kankane yite meet the people tu anjerene tame yite atachabo nyagatwiraja ara autokaini batwale muzemo kenoru tugetwa yora omambi bathito yora I don't know the way buga bakatwira ndo disi wa one insight mkurukia kwa batwire nuntu ukarapondia mwemwe omeka yora no alikanirwa bafagia no alikanirwa bafagia anda kwa no alikanirwa ketha na kuzo bafagia na ara omambere no alikanirwa bafagia ko itukwenda at least itukwenda kinya kwenda gitugita ground rules ground rules yithaise tuna tukabona ndiri for example my brother mwenda aje huju wana yindikite no kya magiku ndakarunga makajurira ndebe na ringira sifuna ndebe sasa oni nani ndio nani betikire mbeje jiringire ndebe na ndingire sifuna ende candidate ro kugwatana akyama gyakwa ematianyi geto muringira ndebe ono no the president candidate kwariria those kind of things no mukaguthe kwina ground rules no toroka runga makaringira president candidate yowe akaringira president candidate yowe ndebe no tutika tuzoringira sifuna ketha tutu candidate wetu tukiama kyai kya Jubilee iyo ndo gwana no kubirikutha kwina ground rules twambete tukari yeri twete na turasiasa ne twete kuthithia ata agenda no there imwe indi byugo byatuitha kanywa biketha byo tofauti indi njandenje agenda rimwe chairman gutikuna kioto kya muntu kya demokrasia o bukugwatanira nderea iguru gutigira ni bugwita rais William Ruto gitiniri onto bobo bukeja kinyaja county ya Meru butibwa muno ukeja kwithirwa bigogo bibionde bietu bi kuromba giti kya ugavana no bakarendi guru na kinyakiri babangi bakwenda ite bibingi ukeja kwithirwa bwe mwaburine jwa buri biamene bira bime aburine eu kana mwaburine jwa United Opposition guteagira muno kweja kwithirwa bagakarandi bagwate muntu mwimbaru nikenda maybe kura itikanyagare kwa kinya maybe atongeri ba United Opposition bara bukwenda batonya itene bi bati utonga
ibo boya sana lakini au twakinya au ke vyama tunande kwenda vyama bivingi na iba kurwira ite yo no democracy yo no democracy lakini toya na top eka tuinda na common problem wenene sana ya Kenya yonte na antu bonde iba mibetwe ibo ntoto koromba ngwataniro kiri all opposition parties ira sina around the top nikenda mbere tucoka na loko twithire mbere tukuthiria the common problem yonto bwana senator Idile aweta common problem yonto ya health tukaigwa shai kwa ningi nonto tukurwa shaka yete totethia every day de trakandi ya kwa manto ya hospitali kwa theranto hospitali na iba itete sha. So what is it there? What is it helping us? Hakuna. Tukaerwa university education whatever ni free ni atubonda bakathoma lakini we karakara ringi tuitwarambi hapa ya wiki mwana university mema ndo yo tutakwenda ya shokerwa ringi no common problem ratu ni buru kabisa nationally na ndio tukwenda mtoroke ya change all the systems a change politics. How politics are run in this country. Na kuringana na maadili kana values. Sira tuona antu bakitheta onto sifuna in the Senate na binabi. Otebingia dara kitheta rimanto ya mathuku ya jau. Onto buto borio mwa chance. Au ngane na other opposition. Ata arwari the flag bearer well and good. Ongia ata arwari flag bearer well and good. Lakini tukaida tuna common thing bonge kinya kuwatanira antu no bawatanira antu mbitika sia ngwetekia mwende Idile they can shake hands with Kawira. It is possible. Okay, akwethera baba na ombere ku shake hands na Uhuru amuyeta kura. Everything is possible. Okay, akwethera baba na ombere kuibanwa na Ruto kuthithia broad based government. You know, the national leader na twetekete sana na ukoni bagomba kuibanwa na mtu ya Ruto. Ndekuona itumi kinya mwende Idile na Kawira batumba ukarathe na bakaria na bakaibanwa. So angua manto yondo ni possible. Kinya bokuwa lakini democratically na ande MPs, MCAs, nekabasi babwiri oshindana na uno democracy on tumashindano yake akura ete democracy na manto ya tumba kuendelea ya to embrace in democracy. Mwenda itwithirite tukiona michemanio jaju bubangite ye ju gitonyerwa ni amaramari bakithirwa kinya bakithangarania michemanio ya gisiasa ya antu ntije maybe onto bobu gichokwa ni ugwe na Jack uria buthuranirite gi ndiunga ya Sifuna kuona guti onto jabubu kwithirwa bugikujirwa tukithirikiria nonto our time is running. Thank you, Dorcas. Kambue, it's very unfortunate in the Kenya to kuona ngunzi bakibango ku counter mishamani ya other leaders. Na antongori bedrete baikashiv this manto ya yonde kinyeturekiru former president Uhuru Kenyatta akiwa anto bewe kanya barombe kura bakinyila wananchi kutina maana ya watantu barabage kuyakwariria wananchi and at the end of the day wananchi bo amuzi. So ikitendo iki muna karekire na Roma binantu baba ingi bakwire so branya benda kwira antu betu nondo ntoitige kwe nguni bambo kama to kuma kuntu mwanya kana kuma outside the county bambo bakwira antu betu mbobera bakenda otumika kinyeka kwe thirikari na ni kwenda kure antu mbecha kethe abukana nkro mbecha reni mbecha ntibura bukara mbecha nontu kwina thina lakini reni mbecha ende uweta watarisha maisha yako
nontu kinyoge yara the most probably antu bara bakuya no bara bari in action ya kubangania ya kurwa ndwayu yo baurawa in such a scenario. It's very rare muntu atena yo akwiro nontu as you do the other part will retaliate na bukatha abo inandwa na muntu amba kulusira utoro bwao. Number 2, you never know kadha relative okwamba okwire in such an incident. So antu batu branka baromba Meru nontu we are known for peace katukaribisha other leaders beye nyatha roa 2 term no wipote kwenda mantu ya 1 term kabo kare wakunja kana waya uyothikire okiri nontu that's the democracy na unyo to in as a country. Prapo ngomba kuwa kambuwe mchamani olinda mwananchi yo wananchi bongwa utema antu akuanga na tutubanga nguni chetu chyo kari mchamani no mchamani wananchi bongwa na power belongs to the people. Power ne antu baibo so ikya kwethe ilinda mwananchi na iraia ne yite nontu mchamani osifuna ate akwedi mobilize ambecha utimbecha chyo turianto people antu aba uturabongwa ora batura in other counties baturabongwa but culture ne diretereo mchamani mingi mno thirikari kwa tuikanto kabakuma aba ukamata na malori aba ukamata na mabasi na peta bakawa allowances but tukwenda allowance for today ke form the new government allowance to miendendera tukona Kenya sawa after the next general election non to allowance you wameona through competition ya chukuru anabaku bakithoma boya wameona through university kithomo anabakiria ero kithomo boya na university kwa tuko muchari utuchumbuka wameona through kusaikiwa employment non to biratonete Kenya kumeutera kibaki Kenya itithirite ikiofa job opportunities private non to industrialization and so many other things it take our priority non to ndio kaili nyasha igurwa 103 billion 103 billion ya chero weta kesha na ishete kwa 103 billion chaka industries nyingi mno in this republic na kwa tu gechi kwa absorb anabeto na icho create employment and at the end of the day kinya tax ire produce ire cha industries ire ne tax ire uitwa ne kumbuild the economy. So ipo there to anto atongoria William Ruto na atongoria ba the basic priorities na ipo ngwera anto betu kinyoma thiroruare okawoti embecha na nyuma onto ina thina rembecha but do what is right for your future non to kira tukwenda in future. So in short ndo kazi nkithire muchamani yo brankera wananchi ba Meru ankabera muchamani osifuna ibakari muchamani osifuna non to yo na muchamani yo tutwinde yo jwa future na Kyoto non to kwenda ambeta republic na arambere. Chairman Kalcheji gunizim ni dhirite gikujirwa na po igitarira Meru ni dhirite dhiri but recently twiriga kuona kinya Meru igikinywa ni story gukoneka kwithwa kwa magunas kuingwa kwa barabara ari akathita gwatema miti na winyange bwa kujirwa akikishira mu Meru maybe uria ni mu biashara na ara kunde bugetira kethirwa ari save kwithirwa rurite biashara yawe ahead of muchairman wenu Linda Mwananchi. Buboya sana batu yetu tuire kubanga musemane ywa sifuna kweja kumba June yetera yona toyantu kwenge yoterwa na itwethera twina committee ire kubanga details ciothe na itwethera twina system wetu tukaria na tukamenya nteto cietu na twatuma nara kiri our national leaders na baka approve mantu ya goons me oka kurwa nguni no tumba kumenya na oka kurwa au goons erupt kwenda a lot of different ways sia goons ira pora muntu erupta no to pa goons goon omba ote muntu professional goon omba kwethera oka kwetha bona pesa boka wa no security to kodithia boka anto pesa bana batiwa batei pesa bobe ya goons pakambiria korona baraba pesa nende musemano sifuna woni kona yukaitha very nice onto sifuna tena pesa cia twanto sifuna tena pesa cia kuthithia security sifuna batu boto thithia katuite toka
can get necessary security from all police stations na tukaba notify twabera tuketha twina mucemanio tukabire because we pay taxes tutiburi kuria mbeca ingi outside the taxes ira turia kende to secure ontubu ngwitikia antu bondi bendete Sifuna na inya kwatuika police bato kwe ngunzi bomba kumira in any way na police kare moibio nibo kwina raia wananchi bongwa ibo bakai volunteer na beta ba make sure mucemanio Sifuna yo sawa na mucemanio tukambiriria Mawa Church kwerukire alafu tuithie the main rally ati maili 3 kwambiriria mathaa ya 7 mwanga sikinya around the 8 alafu musafara yo watane yote mwanga Kianjai yorungame Kianjai yo ubiri baba Andres yanto bakianjai bakaida babeterete alafu umeubathiria makutano ubo tubangete mupango na njira yo ntwiu na ituwitikio nara bakaida bakirungama to notify the police na police bakaida verdi ba promise te baka to secure no ntupa kwethera kinyabongo ibonete bura kwa kari Homa Bay. That was the failure of the police. Katoterete tona kitha baka firu ringi ni meu of which I don't hope, because if they fail kaba bwiri kwengo ngwene bonzo ontu tubante kite kenda batukabira na antu bakea kuorowa kana bakea kuthithirwo thuku nika ane munene o police abwiri kurisign othairiko othaiu ontu this time round the police are very keen. Because there a lot of intelligence nikenda kutia kwitha kuna kashifa ingi ontuira yari Homa Bay, because that was a shame. Antu bunkwira antu bamero bonde bumire tukaribisha kiongozi wetu alinda mwananchi Bwana Edwin Sifuna wa Kenya on the 30th rukiri kuma Mawa mwanka makutano na twabangire mucemanio kuma Egembe Tigania na Imenti ontu tukwitha twitonga mari ya 3 ya formete mero tukaitha tukakinya Egembe twakinya Tigania na twakinya Imenti because those are the 3 cornerstones, I mean firestones of Meru. Ontu bu tukibanga mucemanio twitha tutuganite sana ontu ntuko nemwe ikenda Sifuna omba ku test Egembe a test Tigania na a test Imenti. Tubuto tenda mucemanio concentrate on one part kida Egembe kana Tigania kana Imenti tenda mucemanio you touch every part of the Meru ipoto bangete mucemanio kariu. Yes, mwalimu. Wega ndo kazi ndo bagwandira maono tofauti pia wasonko bakiuga atiri if you want peace prepare for war na ito mkugo rimwe tikantu pendete ndwa abareta irwa nukuona thirikari ya Kasongo rimwe bakwetha bakiorganize antu nontu batakwenda antu basembo na nuje kwena right to assemble lakini nontu antu batakwenda basembo yakwona popularity mtu na ndi batuma antu bakakubenga ndenda kuurira ntu kwenda kuuria ariria Gachagua ejite mite yambiria kurikwa aria inganjira mite kereka gwa witho antu barika na bakainganjira ni highway na ibakwona bakirika mite kurothinga twinyana ndi tuigwa muntu na gwati nontu nona gwa TV na kuringwa na kuona nu ukugita mite kendegwa kenderigiria aragwatwa is that not angunu kwa ngunu ni muntu gwetwa ngunu tunareia thithi ontu fulani kendarigiria muntu fulani na inkwenda kuga rimwe MP betu including our MCAs nyatu na mwereithire yake that athithia u those are the people who are recruiting goons nontu muntu na gweta guntu kuna na ati ujitikia augirwa aketha kama tita antu baba mutethia kumurwira nariku na maiga yagerwa so inkwenda kuga kacha ya goons na imecastigate muno micemania ni kwera ngwita nkauga goons iji
riria guketha kwina peace ikethe kario militia no tore batho no kubarea ko na ndi bakaji organize kenda bonto gwona ndu tibarea wona na ngugi bagatwajire bagaitwira nayo ira bagaitwira nayo mbesa so jara tuganye bwete nyama tuja dogs of war ndo ekathira ndato katwiro ya mwenda ithiri atukutura yunandi aketha suite antubawe na niketha suite bakwa mbati nzuri nyunga kuruke kana ungi twethanirio na njira ingi nuntu ikaningu tu parliament no mbete senate ikanibinomite tuketha twina na ira twagwatana twaithia nshiki yetu antu baturasuite batemenye tha tugwatanira bageta mbere kurwa na ndi those events at according on dogs of war nyandu ekathiri timenye tha ndu ekuthia jita mbere nai na iyo kwari mwisho kabisa ba formation baka ya wita yantu beza ntu bakaletwe kou kacha nimbuga kinyanka umana ndi ngeta kule antu bate bakolo tuteku teje yondo ndokenda kwa mtu nawe kanya aende sera ziawe omba kwitha baba tamuiji akagarwa baba ingi the same case na ndu sivune jete naje uju akarigerwe jana ukagya no mbie kumurigeria nikenda muntu ro tamuiji uramwigwa nane amuigwe agaruke kwa woni matoma ja gunsi pada kuga I castigated nambuge rire karekerwe itambere ikathukia ndendo ngari mwe kona misebone ite uka ira ngari no itiraithawa wona maiga kuna mitarimbo mithimbo ne akine kuronai njoka kaimbio na ndithi nani uria baba bakublame opposition e blame thirikari kauga na boy ndenda kwera kuchoa sympathy ndendo kwera ndoka cia atiri thirikari geka ulinzi bubwega opposition itizo kwa kwenda kule mbeza kwena tika inabu lakini andre thirikari nditeka chwantu ne karea antu batu polisi nandi babangi kogora bezo babangi no bagwikaria kibo nandi kona antu akwambira kurogana jana o mami bakorogana bongo kuyo tukuwa nandi chama ni withebwa sana bota police stations yothe bukiba no tufaga itokwenda kuona enough security lakini no kwenda tofauti muntu akenda kubagrete for example nandi mwithebwa wankonga bwitiritio pakeza babangi ni bakabirogera maiga no te police no kenda bogo nandi maiga yagerero naliku imega yagerero nao akira musemi tukieni njole amwe eri ukarie boneka bwega bantu janjira muntu na wenda ntingaranti batu ituri ngara kwa ni uria maiga sana roire rira twathiurukite na bamatiangi tukinya roire ngara kwa ni uria maiga sana na yakwe bioni kinye munya ne uri na kinye matiangi ne uri na ngaringi eri nyume nyingwa kioni yakwa kionde tweteri ntekwera kwetha musiasa uwo bangite mantu jogu na ntemo kwetera joju but that was bad lakini antu baroire ba mathiri ba baroire people that we know who are very friendly runene twari na ntu bagera maiga runene na twenyunya zai yabo ko it's not good. Chairman Uhuru Kenyatta uko fund Linda Mwananchi briefly tora sina mbesa wire onto batu ni katukotha mbesa senya katukurire nya sifuna watu batu tubauraire nya petroli akomba nya kuthiurunka Kenya michango ya wananchi bongo akukurita 50 akukurita 10 na nya paybill ila usangirwa ni muntu kawaida tawirwe muno tukagona mbesa twisangirwa ni Uhuru akakomba to sponsor me twathiria thina nyingi sana onto nika tumetaire charity tu tutetheria lakini ankwenda kwira tutethara tu na mbesa ni antu bendete Sifuna tukaruta mbesa cie tukinya kuthuranira kuya kwawe kana kuma na tumete kithe yonto ya mawa tuke town ngari cie tutumira petroli yetu tuwekira na kinya antu bongo ini butubera na iba wetikia antu baba bakubanga mubango ya Sifuna kuyana bairuta ngwe on voluntary basis na ikatuweta tukaria nabo twabera Sifuna na pesa na ibo kuona tuyo ataruta ngwende na thirikari ende bomba ku araia mbesa alafu kenda omba kuthithia ata kuthurania cio mucemanio
Sifuna is a poor person like you, lakini antu ibo mwenda ibo ntoto mwodhera mbesa antu baka volunteer ibo ntongu ina security leke ni volunteers antu kapa ika volunteer na okudhokia musema no Sifuna tengunsi kaza siemura ni antu aba tetata by volunteer tabongo wanaishi bongo ibo ba mu protect na itwale tina baba inge antu ba mbunge za mwananchi na wherever we go na tukaranĩria nabo twabera batu tuteye tora bia mabira bingi bia kana ura kasongwe ya na besa etura batu tutena cio manto yo tukwenda kuthiria ontubu na antu bakaiba bawiritwe sana muntu kinyagetha ni thano nacio bakamberia kwotha tuikara kabone ke ukuma ke moto ke dia Sifuna ikaomba kura petroli na mantu yangia maingi. Fair enough. Ni bwega sana nontu bwa kuona kanya ageni bakwa kwija kenda butara Miru kirimantu mwanya. Thank you so much na ni bwega mutegeri wa Wiru TV nontu bwa kwethirwa utuete a minute of your time nikenda ugatarwo ni atongeria baba tugukwendera tukubuthongi ukagwatanira na uni rujuru kiri tugichambua magazeti.